Ia, vi ele tua le ni tai au ma jango fi. Tai au to fo ua sa mia ma ta penaina. Ia, elo tanto wa tua o fai fo iona fai te wina i lo soifua, ia mai se fo ilo nei fo i vai. Ia e fa o popo i nei o tanto wanso fai te wina. A o tanto ia i le nei o langa le tu mau. E i fo iona bangaia le malanga al maliu maleoti. O loi manta malingi ia ona o e pele ia ai teltonu le fa moe ia pe ai malama foi ma tanto malama ia fionga pa ia le atua ia o le porkalame lava na tampe na ina e lo tanto utua e ma fai ai ona tanto feilo i maia o lo tanto o ese malinei o langa ia ai tanto feilo i mo lo tanto li e pe ona tala mai ai le apostolo Paulo ia i le sua fala manu malo Yesu Keriso ia o te o falofa fatalo fatuai sa moa ia i lau fafonga anga i le leita e au ia mai o maunga mawalunga se o iona iu fatalo fatu fo i le pa ia mawalunga ia i le tala le lei ia iona tulanga fa lupe ina fatalo fatu fo i pa anga umalamba Global Kingdom TV channel ia pe ona yaile nei o unanga fatalo fatu fo ile songa il fafengainga le CEO ia ale nei o unanga ia le fafengainga ia Mike Buretta ma le faletua ia Sarah Manofo alo ia ai moise le au fainga wenga ia ilo tanto ofisa o ngatstone ia i otahuhu ia i au kilani ia ma lor soifua malo fo ile ngale lue mo ia malona malo ia fatalo fatu fo inicio au ona ia o tu fa fine fo ia sa amataina ia au onanga le nei tai au ia malo le tufa malo fa soa ia fionga pa ia le tua o la ina tanto si stalo ia ma fa solo tuai tanto malu tai au fa le nganga tu maulava ia joe le vi inga tama o le nganga tu mu le fa fitai ono o lau fa soa ia i le ola ma le malosi mai ante oe pai fo na matu o lia mai nei tai au fa popo yo matu waso fai te wina ma lo watu no sa ngia tu fo i na matu ngal wenga fai tau lo malo bala au nganga pa ia i lau fa unga i me fai ngal wenga ai sili lau fa unga il fa longo lau fa nau a vea lau upo se toi fango stoi fa manatu e ti matai o matu penga fa le nganga a walo matu wola au auna mo matu wola fa tua a lo matu wola fa tali mo oe le ali ie lo matu tua bala tua fa wia mai matu maftanga nei tai au le fa soina o fionga ia tu mau ia te oele vi inga ma walunga so vi inga ma tu mau au whaamnianga na o Yesu. Amene ma amene. Ia bi ia le atua le neita hao o lo o matua ma leia le sulu le la i nei le lau muai Wellingtone ia o le anganga e tu mui le whaafitai i le atua ia o lana whaasoa ia i le atai hao ma le aso ia i le ngata o le tau mātango fie, ia ai e fo i te mi tātou te, pai e fo i ma, tō mai wanga o timbunga, ia o le tātou fo i lea pātai i le tua, ia o lana whasoa, ia te i tātou e mi i aile le, amen. A talo fatu fo i usoma tua whawhine, ia songa fo i whawhengainga, ia o mafuta mai lungo le tātou por kalame le leitai hao, te uso au na le sunga ia whawea, ia Whinimaia, ia mai Brisbane, Australia, ia vi iele ali u tātou whailoa i lungo ngalu a pēwale ia o mawalunga le whamalo longa, ia ale atua ila o auna malfaltua mal nofo alo, ia ai mesi fo ile nofo atu, ia i au te roa vi i aile li. Amen.
O le teletono na ua vangaia le malu tai au whaalitino. I le nei tai au. Ia ua leanga te tau lava le malu tai au whaalitino i tātou tino. Ai ole au nātu i ante oe. Ia sa moa i le tūwha le nganga. Ia leanga e fia ai se tu lou foi o tātou wanganga. Amen. Ia ole upu lava le atua e whangai nai. Ia ai mai se foi o si au talo. Ia ai mai se foi ia ole angapongi. E pei ona whai mai ai le fiong pa ia le atua. Ole tātou whasoa la. Ia ole e wha au. Pei ona wha au mai ia solulu o mawai atu. Ia tusi ia e ono. Pa mai le wha matalanga. Ia o tusi pese ia na usuina i le teimi. Ia a o whaia le tau samaanga muli muli a Yesu. Ma ona so o ilunga o le awhiawhia o pito lunga. Amen. Le lau tātou o mai ai i le tusi muli muli. Pa o le pese muli muli. Ia i le tusi le a salamo. Se laus fulu ma le valu. A olona whai upu mua mua. E o le whai upu e lima. Whai upu e luas fulu ma le iwa. Ia o le tātou tusi whai tau le nai le nei tai au. Ia a le lau tanga i whai tau watu ngā le nai whai tau. E whai mā tātou tusi whai tau. Ia a e fia whao ngā ina le mata upu o ia le tusi. Tusi le a salamo se lau se furu balu. Amen. A le lau tanga i whai tau watu. Ia whai upu ia mua e o le whai upu e sfuru malwha. Ia e whai mā tātou tusi whai tau. O le salamo se lau sfuru balu. Ia whai upu e mua e o le whai upu e sfuru wha. Bibi ia tu ia o tau ia Iova. A wai lei o ia. A wai wha vavaulava lo na lofa. Ia wha pia atu lava i Israelu. E wha vavaulava lo na lofa. Ia wha pia atu lava le aingo a Rona. E wha vavaulava lo na lofa. Ia wha pia atu lava i la tau o e mātastau ia Iova. E wha vavaulava lo na lofa. Na o wala awantu ia Ioi no poponga. Na tali mai Iova ia tiau. Mana au mai au i le mea lau tele. O lo ia tiau Iova. O tele fefe. Pea se me whaia tangata ia tiau. O lo ia tiau Iova. E whaatasi mai la tou wa fsoso ni mai ia tiau. Awa au nei o te loa atu le taui o e wa ino mai ia tiau. O le whātua ia Iova e siri lea i whaalangolango i tangata. O le whātua ia Iova e siri lea i le whaalangolango i a lii. Ua sio maino e se uma ia tiau. O le suafo Iova o te whaumati ai in la tau. Ua la tau sio mai ia tiau. Ua sio mai lava ia tiau. O le suafo Iova o te whaumati ai in la tau. Na la tau sio mai ia tiau whapei o lango meli. E tineia i la tau e pei o le afi la au tala. O le suafo Iova o te whaumati ai in la tau. Na e tulei tele mai ia tiau. Ina ia o pau. Au a sosani mai Iova ia tiau. O ioa o lo malosi o ia. O la upese wa vea fo o ia. Mo faa o la tanga. Ia familia mai le atua. E tusa ma le whaitawina o la na fionga. Ia fo i pea ma tu mau ia ante ia. Lona vi inga e whavavau. O le tanto malu tai au wha le nganga le lei tai au. Ia e wha upuina wha pea. O Yesu Keriso malo wha o la tanga. O lo o talanoa mai le mata upule se laus fulubad. Ile mata mata tu le faisalamo. Ilona faayaina. Aleluia. Faayaina ono ole wa manu malo Keriso. Ilunga ole afeafe o pito lunga.
Ma taulia foi o le iai le tangata le fa mai Iesu o le fufui o malima fa atasi le tanoa. Ia o ia lea na te whaala taina. O ia, tala noa mai foi le tusia Ioane. Na vavai atuloa Iesu Keriso ua tu ue santani le mei le loto o yuta le se kara na te whaala taina o ia. Tu la ilole ma whaile ngā luenga o le mulumulunga. O le tāpena ina o loto ma manantu le au soo ina ia lato maua le loto maua lano. Le vava ia tu la le fai salamo e pei ona iai le whamatalanga o salamo nei e ono. Vai aso na te nei sa tātou amatai na aile. Wa uma le maafutanga pese leo pese lua. O le selaus fulfitu la le pese. Sa amantai pese muli muli e tusa male. Ma le whamatalanga no sui nei lunga o le afe au pito lunga. Na amatai le pese selaus fulfitu i le vi inga i le atua wa fo i le ua mahea le sauninga. I e le whaamtalanga ma le talitonunga. Na mahea loa o na whaataunuina le paseka e masani ai i Israelu po Iuteia. Fato a osi lo le whiangainga le tala no mai ai le tuspa ia o le whiangainga fou. No si ai lunga i le wha mai ai tuspa ia o te osi se whiangainga i le ainga o Iuta ma le ainga o Israel e le pei o le whiangainga na lato o sia i lunga o le maunga o Sinai. Hallelujah. O lo tala noa la i le osi ngā whiangainga. Amen. Le alawa mai e le pese mua le pese se lau fitu ia ai tatala mai loa to e tangi mai le leo o le nā peli. Hallelujah. Ia manisi o momeo la au pese ia po le kitara ia ai usu mai ai le pese mo le buri o le pese le se lau se furba. Hallelujah. Wa mai ale tau mafutanga pe antatou mata i le nganga o le tau mafutanga i le afiafi. Lango lefa mai le tusia mata io. Luas fulma leono ina ua uma lantou pesenga o ngā anga i lole i le maunga olive po le whanua ke te mane. Ale la ua titangi mai ia le piano. Ia po le nā peli, po le kitara, ai usu le pese muli o le maafutanga, o le pese se laus fulwan. O le pese fia o no le wai loa le fai salamo, ua manu malo Iesu Keriso, i le la whenga iai ma le fili le lunga o le potonu, ia o le awhiawhia o pito lunga. Aleluia. E te tala mai le pese, o le titala i le vi inga ma le whaafitai. O le ala whai mai ai le whai salamo. O Iesu Keriso ma lo wha o la tanga. Langa o lea ua manu ma lo i lunga o le awhiawhia o pito lunga. Aleluia. Nau Iesu Keriso alea na te sila fia le tūlanga le iai. Ala e pe se fia pe te luia ma Ioane ma antelea. La e pe se fia la to whalongolongo atu wha mai Iesu o te le to inu fuole nei vine se o winu fantasi ma o tau le maota o lo tama. Aleluia. Le la e nau ina i pese a pati ma po ia o tu ai ngā talitonunga fo i au Iuteia e ulima ma siva. A wafo e le wai loa o le ua uma le tau mafutanga. Le la pese e whai le a fo le fono te talo le maunga i ke se mani. Ko le maunga o libe il whanua i ke se mani. Aleluia. Le lava mai atu i el whai salamo. Ma pese, ma pati, ma siva, pa whetai Iesu i lo whaolatanga. Wa e tā penaina ma sānia moa. Whaafitai Iesu i lau whaaya ea.
Pa mai le ole fai up mua yo le fai up e luas fulu maltas. Pa mai ole fa po ngai le o la uvi inga ma la ufa fitai ma la ufa manu ya te oi Yesu ke viso ona lo fa o le tanga. Haleluia. Fa mai le al vaenga mua. Ai se awa vivi ai ma pati ma siva fai salamu. Ina ua mata atu ya Yesu ia maritape na ina o na fa o le tanga. Fa mai le fai up mua ma le fai up e luas fulu maliva. Awai le lei o ia. O le whaapongai leo lana pati, o le whaapongai leo lana pō, o le whaapongai leo lana siva, ma vivi i le atua ona ia. Ono le wha o le tanga lea o sa mia e Yesu ke riso. O lona whaatinoina lea, o lona le lei. Awa e le lei o ia. Teli tonu le nei amatanga foi o le nei tau sanga. Tau loe le mawhai e dato upo na whaamatala talaina le lei o lau Yesu ia te oe. Le lei o lau atua e inisi teimi toe na whano i dato. Aleluia. Ale te o pesel fai salamo ma whapea mai di ia oe Yesu. No lo fa o la tanga ta tau wai la pese ta wai la vi inga ona elelei o e Yesu o te loe te le fa fesilingia lelei ma le matango fio lo watua ma lo tanto watua o tanto aulia mai ai lelei tai au fai fo ia lo i matamaling. O le leile o lo watua ma lau wha o le tanga. O lo na fina ngalo awane o tanto no nofo le tunga mau. Ai, na ia wha na tu manu malo mai. O lo na le leile ina ia tato tu mai ma tanto feilo ai mai. O lo na le leile na wha o matia ai le toe fili o le tangata. Ai tape na ina. Na mai Paulo. Absent from the body. Present with the Lord. Tato teo eselo Martino. Tato whaasanga i tōnua. Malo watua mo lo tato watua. Nganga moua o lau manava le neila lo langi se i tulo. Ai toi manava ifo. Wa manava i le ola e whaavava. O no lea. Le la pese elfa i salam. Awai le lei o ia. Lona lua. O le whai upu lea. Mua e o le whai upu e wha. Male, se tasi o vaenga o le whai upu e luas furuiba. A wai, wha vau lava lona lofa. O ai se o le ale pese. O ai se o le ale whaaftai. O ai se o le tupuane lona loto watumu le fia. Watumu le whaaftai. Ile Yesu le malau fa o tanga ai sea le anga e fa va lava lona lofa e ile lofa fa le tanga te pe ona fa matalaina e upu eleni le wingo le upu lofa yona va enga e fa po upu e fa ale tanto lava ngana e tasia le upu lofa ale upu eleni e fa ia winga le upu alofa i le upu e leni. Mua. O le upu e taua o le storchi la. O le alofa fa matua. E le ai ma sese ma fai o na aveseina. Le alofa lea watuina e le atua ia te oe ma i le taimi se i tulou e fai aina i o walo. Maua na i o walo. Man tātou whanau. Whapena foi nei a tātou mātua ia i tātou. Ko le alo tātou whalong stai nei o tātou mātua. E whai mai e foi nei toi ina langar tamai titi ai upu. Piu e Aleluia. Le whaua tātou o mai le vaenga o whai nei a tātou whanau.
Ele mawhaia ona ave seina la le stoji la po le alofa pa matua. Ia te oe ma. Pe whaalong te tā. Pe lelei. Aleluia. O le taimi a tātou te baba i atuai. Wo o le whanau i pua ngā mawhaingata. Ele nofo a i le tama Samoa ma tina Samoa. Aleluia. I fo ia natura wha matua. Le hau o i teimi o tā longa whanau. Aleluia. Ia ngā wa aia tu fo i lele upu fo i leo o le furu lele. Ia wa. Ono lea. O le alofa wha matua. Aleluia. O le upu lona lua i le upu e leni i le upu alofa e tau. O le fili o lam. O le alofa wha ale uso. E woa mo so uma. A e uso a moa so vale. O le uso uso a tua fine ia o le uso a tama foi tamaitai ali o le tua fine i lona tua ngane ia po le tua ngane foi i lona tua fine. Amen. Po le alava foi le hanga o le tama le titi ai a o lo ina baba ia wa yai me su po le ainga i lona uso i lona tua fine e tula ia masabali. Aleluia. Le tau mori atu Yesu ia petelu, e te alofa ia tia. O la fesili petelu le akapela, ai tali mai petelu le fili o la. O yoe o te alofa ia tia oe. Koe fesili atu Yesu, ile alofa fa akapela po le alofa fa le atua. Ai tali mai a petelu le fili o la. O le alofa fa le uso fa le wo. O le fsilo na tolu a ita lo petel. O le ita langa petelu fatoa maua toa Yesu. O la watari sa uma ya petelu ile akapela. Neli e wa e sila fia o tia lofa iante oi. O le alofa lo na tolu e tau tala ai le upu eleni. Ia o le mea ta o le alofa ta o le eros la. O le alofa le na maua i tatou. Ile taimi fo ile ta. La ta te wo la ta wo ta mai ta o le ta mai ta fo i a ta ita aleluia o la ta sa ili po ai le ta mai ta sa ta mai fa ta fo po ai la sa ili po ili ali sa e tu sa malona manao malona nau ta inga ia maua se ainga le o le eros la le o le alofa le ile tamai tai ile ali ai le i o le taimi fantasy ai ile sakala mental fai poipo ai mali e foi le to inga lo fale a Eros-la e nganta le i misi ile fa pe ole nganta le i misi le taimi o le fo o la he ko tupu le lofa ele le me uma ai o lo in fantasy. Ia na taba e tfoile i o iai nai suinga. Ai le fa pe a fai nai. Fa pe a foi stupu te mai tai mali. Aleluia. Ai ole natura. Ele ma fai ona tanto sola ese ai. Ma le alofa muli. Le alofa la le pe mai ai spai salamo. Le acapella. O le alofa le o le atua. E iai le alofa tu noa. O le taimi tātou te talia ai Yesu Keriso mafuai o na tu ua le langi o lona alofa tu noa lea i antei tātou e tu totas. E iai foi le alofa muti vale o le atua o le taimi tātou tātou talia ai Yesu Keriso. Ai whala velambe o le tātou te iai leo langa le nei. E iai le taimi tātou te whale tonu ai. Langa o le tātou te ola i leo langa le nei. O le fui tau mawhailo tātou wola whātua tua. Tau mawhailo tātou wola telitonu. Ai langa i tutupu a me o le natura. Ma vea ma me e whaavai vai hai i tātou. Ma tau whātou i lalo ai tātou. Na whapea leo i tātou de alofa mai le atua. Ai o le winga lea o le atua. E ta ua o le alofa muti bale.
Amen. E a apa mai ai ma toe whaatula I tā ua, ma toe talia I tā ua e whai mai. Mōna tali, mōna whine ona o lona sila sila. I le ngā luenga mahe a lona alo na whaia mo I tā ua. Le alofa leo le tu, o le atua I le wha tua o ia. Le mai e toi ina mta utu na liwina tu spa ia o le alofa tu noe tu to tasia. Tu noe ave le umu foi le te pena mai ai ma ngā sese mai ai. Mea tau sami ma mea tau mafa mo mantua. Aleluia. Ai whali liu ai whali. Vai le mamao le sila sila. Aleluia. Ai la tona. Patasi mai le nganga pa ia ma soani le liwina I le tātunga ngana. Le lefe mai e le fai salamu. E ta tau lau vi inga ma lau whaafitai ia Yesu ma lau whaonatanga. Ona e whaamabaulo na lofa. Aleluia. E inisi o lofa e peo nofo tā ua. Na ngata le lofa le teimi o le fo e fo in teimi o tuailo tātua lofa. A o le atua la. E le tuailo na lofa e fo alo na lofa. Ai whaamabaulo na lofa. O le vaenga lone tolu e pei o la pese ma vi I ai le fai salamo. Ia Yesu ono lana wha o le tanga mo ia. A wae tali mai I anja. Te maua le whai upu ngai lima I lona vaenga mua mua. Ia ngā lamba le mea malaia. O lota whai antu I lota uso ai tali mai. I sota mana o ngā fo I lea I se se leni. Ai mai se fo I o mātua I whanau. A o whanau fo I mātua. Ma nei ai o le tali. O le tali e malia ai lota loto. O le tali e whange e tia ai ta ita ma fia ai ua tali lota manao. Aleluia. E fo inisi e taimi o tātou te bala o tuai le atua ai le tali mai. E fo taimi tātou te bala a watu ai I le atua a ua silent le atua ua le. Ai o no le atua lava e pule ao ia te I tātou. O lona fo I fina ngalo, whai alo na fina ngalo. E teimi o tātou mana onga tātou titali. Bala au atuai, ma whatonga atuai, ai o yatu ia te ia. Ai tali mai le atu. E foi nisi taimi e tali mai le atua le ai sani e leo le taimi le nei. Le ai a fine e leo le taimi le nei. Te io se taimi se e matua na e malama lea I lo mana onga. Nga le lai fai mai salambo. O lau vi inga lea ma lau whaafitai a Yesu ma lau whaolatanga. Aleluia. Awa ua tali mai ia tia. E ini seo taimi e tali tuali mai nai lo mana onga. A awa foi nei a mea lea a whaai unga ma mea ole a e sai ai ma itai. E iai ale mafua anga o mea unga. Aleluia. O le vaenga lona whae te maua mai ale whai upu le lima. Lona vaenga lona lua. Aleluia. Awa na te whaalau te le ina le mea o te nofoai. Aleluia. Ka mai le whai salamo. Le mafu anga le o la upese ma vivi I lo watua aisea. Na te whaalau te le ina le mea o te nofoai. Te loa e mai tau ma e sila li tūlanga foi lea wa tātou iai sa tātou iai sa. Whaalau te le ina e le ngata o lo whale ie o whaamanvianga whaalau tele lo wola mo lo soifua mo le tātou wola. Aleluia. Mai a Yesu ke riso ngā le tolu ma le awha tausanga lona soifua ai amuia oe ma wa haulia mai le tele o tausanga o le whaalau tele ina lea o lona lofa mo lona hanga le lei. Aleluia. Fai fua e safi se pale ma tango fie ma se a foi nei atunu.
tātou iai, me sfuna i o tātou ainga i Samoa. Pe tātou tēne nofoa i atunu nei, ia e tātou te mata ma tātou lava i nei o tātou ainga, whai me lelei, whai whale lelei. O le mea lewa i ei tātou ainga i Samoa, ua tele whale lelei, a ua le ini tangata, a ua fo le ua whai uma mai whafu. O le mea lenga pese ai le whai sa lamo mu whapeane, o i vi ia le lei, ua e wha lau tele le nofoanga o te nofoa. O le vaenga lona lima, e te maua le whai upo e ono, le pese ma le whaafitai, ma le whaamanu, a le whai salamo, a wā o lo o iai o ia iatia. Pa mai whai upo ngai ono, o lo o iatia o iowa, o te le fefe, se a se me whai e tangata iatia. A whai e au Ieova ma i tātou, o ai la se whaasanga tau. E iei fōi le tala i saia ngai whaapea mai, e iei a upenga o lo whaasanga tau mai i āti oi. Ai o te angale lei ma fsoani i āti oi. Le lai whai mai e le whai salamo, o le mele au te le fefe ai, a wā o lo i āti au Ieova. Ke maua poi le whai upo e lima na ubala a watu ia ioi lo puapo ngā, ua tali mai. Aleluia. O le vaenga lona ono, te maua le whai upo e fitu, ma le whai upo e sifunu, ma le tonu. O lana pese, ma lana whaafitai, ma lana mi inga. Pa mai aia, a wā o Yesu Keriso o lo fesoa soani oi. Tātou te mana o mia, le fesoa soani mai o le anganga pa ia te oe ma. A wā le tātou sāvalinga. Tātou wawa ia tu fo i le minoi mai le lalolangi. Maana fo i tawalumanga. Tātou te wawa ia i le tuspa ia. O wālanga o le fua lea tātou te fua ina ai mea umaoro tupu le lalolangi. O lana fionga. Danga o le tātou tu sile e whaatonu tonu fo lau mai a te i tātou leanga o le upo le atua. A le ala e whai mai e le whai salamo. O le mafua anga le o lau pese ma lau whaafitai. Ia Iesu ma lau wha o le tanga. A wā o lou fesoa soani. Tā pena fo i le atua i ana polkalame le tina e ta ua o le tātou fesoa soani. Ia i tātou tama. I ia lele, whaamanuianga, ma polkalame whai le atua. A walo soifua mo tātou wola o tātou iai le nei o langa le tuma. O le vaenga lona fitu. Te maua le whai upo e balu ma le whai upo e iwa. A wā o loo wha atua tuanga. Ne whai mai e whai upo e. Whai upo e balu. O le wha atua tua ia Ieova. E sili lea i le wha lango lango o jangata. O le wha tua ia Ieova, e sili lea i le wha lango i eli. O haina te wha lango i ele nei vai tau. Aleluia. E te ilo le lei ale tangata e te tauona e wha lango i e maua mai e so maapusanga. Aleluia. A le pese ma le wha aftai e whai salamo. Now, ia vivi ai ilo na tua. Ia Iesu Keriso, malana wha o la tanga ia te ia. Ona o lona lea wha tua tuang. Eva mai fotala tuspa ia awa tātou te wha lango le tangata. Ia tātou wha lango atu i lea tua. A vea Iesu Keriso e whai ma o wha langonga, ma loo fo i wha langona. Lenga iei le teimi vai iei tangata lea tā te wha lango iei. A o lo watua e wha vavaulo na lofa. A o lo watua e le lei o ia.
a o lo tua tali mai ia te oe a o lo tua tātou te whaalango whaatasi umalu tātou tua le angana te sila fia lo tātou lumanai o pāsi fo i le tātou tuana o ia te tau na tātou whaalango iai na te sila fia lo mana onga mo tātou mana onga na tali mai lea ia te i tātou o le vaenga lo na vali te maua le whai upa sifuru ma le whai upa sifuru ma le tasi a wā o ia o lo upā pui pui. Nā fua anga leo le pese ma le whaafitai e le whai salam. O mai sa antani ia Iop. Ina ua whai ina lana tau ma whainga mua mua. Nango sa antani na maa fuai o na whaaleanga ina le tamau a inga o lafu manu, o lafu povi, kamela, a sini. Amen. Le ngata foi lea ua o isia na whanau. Ai le i malue ai le whaatua o Iopu. Langa lae whaalango a Iopu ia Ioba lo na tua. Toi alu le lo na lua o Santani lumo Ioba a lae whaine maafitanga. A whamai leo le tua. Whamai leo Santani ia Ioba. Se tangola e alanga fiki ma fa maulunga ma mi mita Iopu. Hallelujah. Langa ngai te si o mia i le pā Iopu. Ai langa o le tama i mi mita ai le tua o lana au no Iopu. Tangola e ave ese le pā Iova ke le fai mai ai ia lau au na ia te oi. Tango leo le tua le ave ese le pā pe a fai te mga oe ave ese le pā a wange e tango i le olo Iopu. Hallelujah. Le pala le fa pe mai foi tala tus pa ia e tola wapila na au angelu e pui malabia ia te tanto. Le pa foi le ana mai luai nai tono le manu awani o tanto sopo le mesil pa ia. Hallelujah. Ana mai luai ina ia. Me ia mafai ona tanto sawatu le mesil pa ia ma tanto bala au le hava le tamai. O lona mana malona toto o lo fai mapapu puni o tātou tangata mai le fili mana au. Langa le fa me pe telu o lo fio su faile le li le pe o se le o matangi sa ili se tasi nati aina. Ai o le mana le o le toto Yesu Keriso. O le pā malosi ma le pā ua mea o lo leo ina ai ma pui ai i tātou. Hallelujah. Kai whātua ma te tonu ia Yesu Keriso o ia o lona halo o ia foi o le atua. A vea o ia mo tātou li mo tātou whaola. O le vaenga lona pa mai leo fai upule valu man fai o leo man fai tawina fai o vaenga lona i vai te mo wal fai po sfulua. Pa mai o lo tala no awa o lona mana o te manu malo ai. Te mo wal fai upue te fulu malelua. Na lato si o mai ia te au e whapei o lango meli. E tineia i la tau e pei o le afi la au tala. O le suafo Iova o te wha umati ai i la tau. Hallelujah. O le suafo Iova o te wha umati ai o lo tala noa i le mana o le atua na fuai le manu malo. Ma fuai foi lo manu malo mo tanto manu malo pe a fai tanto te malama i le fa ngai no le mana lea o tu ina mai le tua ia te oi ale fa mai o te tu ina atu ia te o to le mana to te soli ai ngata ma a karama
O le lau whamanuia mai le atua, whamanuia mai fo Iesu I lona au soo, le ata manino fo I leo I tātou. Ai nisi taimi tātou te le mawhai ai o na whaau ngā. O na wa tātou te le te tonu I le mana leo le atua, tātou te le I loa foi o na whaau ngā ina le mana leo le atua. Tātou te le agree. Amen. Pe I o ina. O lo o iai le mea ua wha mea lo whaina I tātou le mana lea. Tātou te whaau ngā ina. O tātou iai le nei o langa le tūmau. O le vaenga lona se fulu. E te maua le whai upo e sefulu mar whai lona vaenga mua mua. Pa mai le whai upo e le fo e maua mai e le whai upo sulu tolu le vaenga lea o lo upa. Ne wha mai le whai upo sulu tolu ne e tūlei ese mai ia tau ina ia upau a ua fesoa soani mai iova. Amen. Fa mai le fai pule skurfa o yolo malosia mala pese ua bea fo o ia mo fa o le tanga. O ia o lo malos. Hallelujah. Ye me ta wele fidi mai le fa vai. Tato fa to tua talitonu e pe ona pese fai salamo. Ma vatu le na fa stai ma le fa manu. Ma tau lio le nganga le ale lunga I. Le lunga tusa ai ma le talitonunga ma le mau. O pese ia na pese I lunga o le afiafia o pito lunga. Pe no uta ua. O la pe pese fia ai le au so o ma le ma I la tusa I lunga o le afiafia. E nau Yesua le na te mata. Hallelujah. O lona manu malo I lunga I. O lona le whaatonu wina le o Utah. Poi lea pe whaasala Utah le hei. Sa tuua I nei e whaatonu wina me le tusa ma le afiongu pa ia le atua. A wāleanga o ia o le atua. Yesu lea. Lea le talitonunga. O ina manu malo ma ia Yesu. Langa le sa fia ngai tonua ma le tangata le ua whao ngā ina le fili. E la matia ai o ia. Le la pe pese ala wali I lea ma la tau wha peane oi wha afitai o oi o lo malos. O le vaenga e sful martasi te maua le whai upa sful whai lo na vaenga lo na lua. O iolo malosi o ia o la upese ua avea foi o ia mo wha o la tanga. Le la. Ma fu angale o tātou wha soa le neitai au mo le tātou o tū. O Yesu ke viso malo fa o le tanga o le ua amata I ona tapena le fa o le tanga mo oe ma ona ua ia manu malo. A le fa mai Yesu ke viso o te leto inu I fu o le mine. Se yo winu fatasi ma o tou le maota o lo tama. O lo tino ua wha momoina mo o tou. O le osi ngā whea ngainga lea. O upu ia o le whea ngainga. Le ua whai le tā ua mai le tuspa ia o le whea ngainga fou. Le na osi lunga I le whea ngainga. O le whea ngainga lea. Le pese mapoena pese le whaisalam. Aleluia. Le whea ngainga lea sa mo o mai ai le au profeta. O le whea ngainga lea, ma Yesu ke riso o le alo o le atua, o ia le whātatau uma iai. Aleluia. Le la tala noa mai iai le tala tuspa ia, a le ai se tā osi ngā whea ngainga ma Yesu ke riso, tā te le ulu fale le whea ngainga e whaavavau. Amen. O le whea ngainga lea na osi nunga I, o le whea ngainga fou. E tā penai o e tā penai I tātou. Aleluia. O le whaola tanga le pese mai ai le whaisalam o whaatai mai I a Yesu ma lo whaola tanga. O lo tala noa I le whea ngainga le la osi ngā whea ngainga o tā penaina. E tā penai ia mo le uru whale atu I le whea ngainga e whaamavau. Whato a osi o I le langi.
po le ola e wha mau whea ngai muri muri. Aleluia. Dea la e sapi ai ma wha awhitai ai i whai salamu. Wha awhitai e sui lo wha o tanga ue saumi. Sa moele mwhaina tātou le whale le langi. Pe au noa ma le lua osi ngā whea ngai ngā. Mai Yesu ke riso leanga o ia e ma whai ai o na tātou le whale le langi. Sai mi tātou te talia ai Yesu ke riso e whai mali i ma whaola. O le taimiri nā. Osi ai le lua whea ngai ngā. Ma ua tusi ai fo i lo suafa. I lana tusi po le tusi le tamai mamoe. La e tala noa mai ai le tusi e whaalinga ma wha amu ia mai. Ia i tātou ua tusi o tātou ingoa. I le tusi o le ola po le tusi o le tamai mamoe. O whea le ale teimina a na tusi ai. O le na tusi i le teimina osi ai le lua whea ngainga mai Yesu. Na tātou whaapea atu ai. Yesu oa ua le tangata angasala. Ai te tala atu lo loto ia te oe, o te whai ai oe mo wali i mo whaola. Aleluia. Whawhitai lo whaamangalo ina o au angasala umala. Whawhitai fo i wa bea hau, ma se tasi o lo au ainga li lai. Ia ai whaatau pati ai le au angelu, ma whaapea mai, aleluia, wa fia, ma ori le au angelu, i le tangata angasala ua salamo, ma ua fo'i atu i le atua, ma ua osi le whengainga mai Yesu Keriso, le anga o ia o lo tātou wala i malo i le ola e whaanga. Pa mai le baenga lo na lua o le tātou malu tai au wha le nganga i le leitai au. Te maua le whai upu e, sfuru lima anga i le whai upu e lua sfuru. O le mafua anga lea o la alanga, tai sa lampo lea. Ma e lea la ua tāu whai atua i mai tātou o e a mi o tonu. Lea le taimi ta uai oe ma o le tangata a mi o tonu. O le taimi tātou te talia ai Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. O le taimi tonu wa ngā au mai loa ma le mea lofa Yesu Keriso o lana a mi o tonu. E ta wa mi o tonu i nai oe ma. O na sila mai leo le tama. Ua ta wa mi o tonu ina oe ma. Ina wa tātou talia Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. E ese le iloa. Ese le talia o Yesu Keriso. Le wha mai aile, Ioane mua whai presuma lua. A o i lātou umana talia o ia. Ma wha atua i lona suafa. Na ia avatu i ai o lea manuia. E a bea ai i lātou ma whanau a lea tua. Le wha i la wha mai aile Roma lea se furu whai upo e iwa ma se furu. Wha mai le Roma lea se furu whai upo e iwa ma se furu. A whai e te tau tino i lau ngotu i le li o Yesu Keriso. Ma tali tonu lau loto. Ua toe whaatuina mai o ia na ie uoti. O le tau tino o oe maa ua le tangata angasala. Ua toe whaatuina mai Yesu Keriso. E maa ngalo ai oe le tangata angasala. Maa ua le tangata angasala. O le tau tinonga la, o lau tau tinonga Yesu o au le tangata angasala. Ai whaafitai wa o talitonu mo o whaatuatua i lau ngā wenga mai. O lau talitonu na toe whaatuina mai Yesu ngā ie woti. Pa mai lor whai upo se furu. A wā o le loto e talitonu e o mai ai le ola. O ia o mai ai le ami o tonu. O le loto e talitonu e o mai ai le ami o tonu. Wafo i le aise ta ami o tonu. O le taimi ta te ta wai ma tau tino o ta ua le tangata angasala. Ma tal sala mo, ma talia Yesu Keriso e whai mali i ma whao. Le lefa mai a wā o le loto e talitonu ai i le ngā luenga mahe a Yesu Keriso. Ma whai ai le tātou tantonunga. O i mara tātou tau tinonga e talia Yesu Keriso e whai mali i ma whao.
Pamailia, o na o mai na mawale i tātou o le ami o tonu o te viso. E ta wami o tonu wina ai i tātou. A o le ngutu e ta utino e o mai ai le ola. So o le loto e talitonu e o mai ai le ami o tonu ina ua fai me alofa mai ke riso. I lana ami o tonu e ta wami o tonu wina ai i tātou. O na ta utino leo tātou ngutu. I le leo le ali, familia. Ona o mai leo le ola. I le ngata ni tātou wola, wa whao la ina o tātou wanganga. Ai sili ai le ola e wha mbau. Aleluia. O le taimi tātou te talia a Yesu ke riso e peo na pese ai le wha salamu o le wha. Lana wha o le tanga. O le taimi na wa whao la ina o tātou wanganga. Ai le Ele io le temi e whao lei na io tātou tino e peo na tala mai e le tala tuspa ia langa o le tātou te ola i le o langa whai na tāle nei tātou te iai. Whato a whao lei no tātou tino i le temi tātou te o ese ai melina lalolangi le whapea mai. O i lātou o i e mua whona tōtutu mai o e na oti o ia te riso. Ona ave eseina, ona liua le o i tātou o re ola pea. Amen. Ona ave ina ele o i tātou. O le taimil na, whato a whaolaina i o tātou tino. Amen. Ma ave lo tātou tino e pe o tino Yesu ke riso. Lena to e whatuina mai e i taimina to e tū manu malo mai e. E la mafua i whamai, o le mafua anga lea o la ualanga, whaatasi ma e ami o tonu, o ai ami o tonu, o oe ma ua talia Yesu ke riso e whai mali i ma whaola, ua ta ua ami o tonu, wina i tātou le mea ngā lainga pese paulo i a Roma, e le ta ua ami o tonu, wina i tātou ngā nuenga, le ai, e ta ua ami o tonu, wina i tātou, ina ua tātou talia le alo Yesu, o le atua o Yesu ke riso, o ia o le atua. E leo se perfecta Yesu o ia o le atua. Le la fa mai e fa upu le e sfulu male lima. Aleluia. E sili i le manatu, fa upu lima, o leo o le alanga fia ma le ola tanga o i la tou ia i le fale ie o e ami o toro. Aleluia. Leo o le alanga fia. O aise o le alanga fia. O a o le tangata ami o le tangata angasala a lewa mai le ami o toro o ke viso wa ta wami o toro wina ailo tangata angasala. Ina ua utalia o ia e fai mo wali i mo fao. Fai upulo na sfulu lima le vaenga lo na lua. O le leo la tanga. Fa mai ile fai upulo sfulu lima. Ua. O le leo, o le alanga fia, ma le ola tanga o iai ile fale ie o e abioto. O le vaenga lo na tonu, te maua le fai upasuma le tonu. Wa vea iova mo tātou toa malos. Ei mi tātou te mawai le amiotonu. Pese leo oe, pese i tātou alalanga, whaafetaia lo tātou atua. Le ti ola a makua pese fia le fai salamo. Fai mai o Yehova, o lo toa malos. O ai lo toa ngai te wha moe ma wha lango ye. Aleluia. Me kiwa a makua pese fia le. Fai sala. Ma tau lea tātou wō, fai ma tātou wō lunga. Ile esmespia lea i te tonu o le lunga o lea fia upito lunga. Aleluia. Lea wosi le whea ngainga. Aleluia. Wa avea nei tangata ia ma tangata o le whea ngainga. Whea ngainga fau. Aleluia.
Ai lei whātau nuina e lei maliu Iesu ke wiso a le wosi le whengainga o le taimi la tātou te talia ai Iesu. Whai mali e mawhaola. O na bea lo o e ma o tangata o le whengainga fōu. E tā penai o e tā penai tātou. Ina ia tātou ulu whale atu i le whengainga i le whengainga i le ola e whaamau. Aleluia. Tātou te toe sap, tātou te toe fia whatasi e fōi lea i le whengainga lea tā penai fōi por kalami le lao. Ai ele tuku. Aleluia. E osi e whapena na tāli sua ai e su ke viso malana mana mea. O le whengainga lana e whaamabau. E o a i le whaamabau. Nā lai tā pena tātou a whai ele i tā pena ina o i le whengainga lea mai Iesu ke viso. Ele i o sia se lua whengainga mai Iesu ke viso o le ata o le whengainga fōu. Ele ma whai lana tātou sao ma tātou sapi o i le whengainga e whaamabau. Leanga tātou te le iu i atu i ma whai ale tātou wosi ngā whengainga. O le mafuanga lea le pese. Aisea, leanga lawa i lo leia le whaisalam. Ua manu malo Iesu ke riso. Ua osi le whengainga. O ia o le tangata o le whengainga. Pa meile vaenga lona lima o le manatu lona lua. Ua ia tatala le whaitotoa o le ami o tonu. Tō maia ia ja ua whaitotoa o le ami o tonu. Ua ia tatala le whaitotoa o le ami o tonu. Ele i mawhaia se perfecta. Ele i mawhaia se tupu. Aisea. Nea ngai anga sala i tangata o malana. Ma ua le o ai le vi inga i le atu. Ai o ia lea na te talaina o Iesu ke riso. Le kio pese le whaisalamo. O Iesu ke riso. Lea ua ia tatalaina le whaitotoa o le ami o tonu ni tāpunia. Aisea. Le pese mai ene Isaia. Ua tātou wanga sala. Ua whaima. Ma pupuni. Papupuni le bao i tātou ma le atua le anga i le fia sila lo atua i se mea anga sala. Le lawa tatala le whaitotoa, the gate. Le whaitotoa le na tāpunia, le ua tatala e unu whale atu ai oe ma, o e ua ta ua mio tonuina, ina ua talia Iesu Keriso e whaimali e ma whaola. Tātou te le unu whale o i le whaitotoa o le ami o tonu. I sau tāpua inga ma sau talitonunga whale lotu. Le ai. Nanga tātou watu i o le whaitotoa o le ami o tonu a whapea maia i ele. Ka pini elu. Ia kei le iloa oe. Aleka ke pese o lou suafa Iesu na mātou whai ai ma venga. Whai ai lea mea ma lea mea. Pauare tani. Le ai, o ke le iloa oe. O le mea ngā silia na whaingata. Aleluia. O le la ua tatala mai le whaitotoa o le ami o tonu. O ai e unu whale iai. Nā o tangata ua ta ua mi o tonuina. O le ale teime ta ua ai i ta ua. O tangata ua ta ua mi o tonuina. O le taimi tātou te osia i le whengainga mai Iesu Keriso. Le taimi lea ua tātou talia ai o ia e whai mō tātou li e mō tātou whao. Whai ana e whapeane Iesu o au o le tangata anga sala. Ai te tala atu lo loto i a te oe. O te whai ai oe mō ua li i mō u whao la mai lo loto ua sala mō moni. Whaafonga leo lea nganga pa ia. Matalia i tātou. Ta uami o tonuina lo i tātou. O le vaenga lo na ono i tusa mali tātou manatu o tūlo na lua.
te maua le fai upo e lua sefulu. O te ulu fale atu ai I le fai toa o le amio tō. I le ngata na tatala Iesu Keriso le fai toa o le amio tō. Awa maua ai malo ua vanoa. O o le tangata ua ta ua amio tō wina I le amio tō wa Iesu Keriso. Le anga I leisa ua amio tō. O le amio tō wa Iesu. Lea ina ua pe ona uta ua talia Iesu Keriso. Ta ua mio ton wina lo I tātou. Lea whai mai ele le pesia sal Paulo ia Roma. O le loto e talitonu. O mai ele le a mio tonu. O le ngutu e tautino. O mai ele ola. Le la ua tātou ufale. I le whaitu toa o le amio tonu. O ina tā penaina. Tā penaina Iesu Keriso. O le whai mai ele pesi. O Iesu o le whaitalam. O Iesu Keriso o lo wha o le tanga. O le manatu lona tonu. Tu sai ma le tātou whasoa. A wā o ia o le tuni manu o lo whale. Te maua le whai upo e lufuru lua ngai le whai upo e luasfulu iwa. Ka mai le whai upo e lufuru lua. Le whai upo e te unu whale leo I ofa mai le whai upo e lufuru tas. O te vivi I atuai I ate oe. A wana e tali mai I ate. Ua avea fo I oe. Mo ufa o le tanga. Ina wa tatala Iesu Keriso le whaitoa o le amio tō. Wa mawalo ua manoa o te ufale atuai I le whaitoa o le amio tō. O ngā pese lo lea, oise o le ale fia. Oise o le ale vivi. O lo ua maua le a manoa. Wana tatala ai le whaitoa sa tāpunia. Ai maualo ua manoa tātou te ulu whale ai. Ona tātou pepese lo le alia. O te vivi I atu I ate oe. A wā ua e tali mai I ate. Le ale tali. Ua e whaatanga o te ulu whale I le whaitoa o le amio tō. Lua ua avea lava oe. O lo mo uwha o la tanga. Ka mai leo le whai upulea e lufulu lua e peona au mai le manatu lona tonu. Tusa ma le tātou whasoa. O le maana la fo ina tu funga whai whale. Ua whai lea ma maatuni manu o pitolo. Ka mai leo le whai salamu. Whatu sai ina Iesu Keriso. Malana wha o le tanga I ante ia. Wa bea lava o ia ma maatuli manu o lo whale. E malosi ai lo whale. E mautu ai lo whale. E whau ai lo whale I lunga o le maalea. Aleluia. A o mai matangi, a o mai lo longa I le ma whai na malu e lueina. Aisea. Pa mai le whai salamo ua whausia ai lo whale I lunga o le maatuli manu. Ele ngata na adea ia Iesu Keriso e whai mama atuli manu o lona whale. Ai ua whai Iesu Keriso mama whaabae o lona whale. Aleluia. O ai la se o le ale vivi ma whaafitai. E teime. Ona wa. Wa ioe Iesu Keriso o io le maatuli manu e whai mama atuli manu o tātou whale. E sa o ai mea uma. Amen. E sa o ai le whaabai o lo whale, e mautu ai le whaabai o lo whale, e atoa ai lo whale. O le ala le pesi mai e pe o na tala noa, whaata oto foi le I ka muta e tō lua, pausia o la whale I lunga o le papa, ma lunga o le ongione. Te loa te le o whale o lo pausia I lunga o le ongione. O le ongione, o lo tala noa, I me to tia le iai le vai taimi nei, an mai se alunga o telefoni langa o le talitonunga ma le mau.
Ai mata pe a faili lau le nei fi sei tulo e ia la ngai penu ili ni ina o le fam talanga o le tu ai nga penu ni nga le fai ai tisk ia po o device ia o le la tau le tali tonunga male mau ale au skola o le tuspa ia o le fausi ai me e le fa pe leanga ai awane i fai ma tatou fa tuanga mo tatou fa langona tatou te fa tua iai tatou te talitonu iai tatou te tupua iai tatou te atua iai mene ona fai mai le a wale fai tawina masa ili le fionga le tu le se anga pong le se tatou te talo anga le uso maya salo telefoni sa halo le telefoni ma lava mai altina po nga luenga ala mata awala ne avea meia telefoni computer ma avea mo tanto watua se tulo wa ave yai la tato fa mua ai o ngame uma leanga o mea o le wa tupu yo na pone pa wal tato fulo wai ai awane ia vea mo tato fa mua amen ina nei o mai lo taimi al wai lo taimi a tale o satani nga le baba ai mai nga tailunga halu tu fia i tu la a wale ai ma se tatalo le ai ma se fai tawina o lana fion le ai foi masinga lotu fo ia aleluia ele a ia la puata mo fai nga ai o le fausia le o le winga le o le one le nga fausia ai le fale o le tangata le na fausia lo na fale lunga o le one o mai lo le o timunga o mai lo longa pesi mai le matang yo le ala ta me fai pe uma mene ale o fai tauta tus pa ia lunga ole tus ole telefon o fesili lisi professor o le doctor ngana pe ya ongai no wa ongai dale se sengole holy bible ia maltus pa ia le wailunga ole telefon se holy bible le telefoni o le holy bible tus pa ia le ia tusile o le this is the holy bible o le telefoni is the holy bible ya ata lo le professor male doctor pa mai iesa ele se telefoni le holy bible o le tuspa ia le holy bible ai langa wa fai male anga o tatou mata fai tau aleluia ele tala no mai esa o ala tu se fai launga amen e te mi ona nefu ai tatou vai ai wana o tatou feita ai a tatou manu malo o le vaenga la lona lua e tusa ma le tatou manatu o tu nona tolu aleluia awana te ena e tangata le tala no ai le maa na te ena e tangata le maa tuli manu po Yesu Keriso ai pangale ona o ia na filifilia ele atu ale en fa maina a fio mai lona nuu ma ona tangata e na latou te ena o ia ai fa aftai ia te oe ma o le tangata o no ese na tatou talia sa paia le lei le o mai le fa o le tanga po Yesu Keriso le la pa mai Paulo ia Roma awane ia vea amen lo tatou talia o Yesu Keriso o le o mai o le atua inu ese tatou te whaatamala ai ma tatou tusi lima ai ia Israelu langa o ila tau o tangata o le whengainga po le malo o le whengainga a tatou ui atu ia Yesu Keriso o le tamaititi Israelu le whaatino aleluia tatou te osi whengainga ai maia aleluia langa o ia o le atua ai le italia o
e Israel. O ia o le atua, o ia o le Mesia, o ia o le Keriso, a ele italiaina o ale o talia i tantou. Ina o tantou talia o ia e fai male i mawhao. Aleluia. E uila na te enga i tangata. Ai na filifilia e le atua. Ma wai mo le tā manoa. Tā te uru fale atua i lona malo. Ma be ai oe ma o tangata o le whengainga. Na tā penaina Iesu Keriso mo oe ma. Lona wha, te maua le whai upo e lufuru ono ngai lufuru fitu. Nanga o ia o le Mesia. Mafua angale o la upese. Mafua angale o la walanga. Mafua angale o la vivi. Lewa mata atu nei le whai salamu. Oi. Wa tali tonwina upo a wheng ale au perfecta. Na vavalo mai e winga le Mesia. Aleluia. Ale tali tonunga fa Israelu. E lea fio mai lo lantou Mesia e to tonu se fale povi, se tulou. O le tali tonunga a Iuteia, o le lantou Mesia e a fio mai i le langi. Fio mai lunga o ao. E le tali tonu, kwa mumusu a Iuteia, e talia Iesu Keriso, lango lantou tali tonunga o ia o le tama malia. Amen. E lea fio mai whapea so lantou Mesia. O le Mesia e le whengainga tuai, o le ua wha wina. O le Keriso le whengainga fau, o le ua wha wina. O le tamalea, o le alo o le atua, o ia o le atua. O ia o Iesu Keriso, o ia o le Mesia. Lea lai pese e il fai salamu fa. Mata atu, osi le la whengainga ma le Mesia. Ua whengai ma whaafsa ngai ma le Mesia. E au ai ona o vivi i mo u whaafitai i le atua. Ona vanga muli e te maua le whai upo e lufu walu ma le lufu riva. Whai mai, ua ono me ai i a te au, whai salamu le. Ua ono me ai i a te au, wata tawai i a te au, ona o wha manu i a te ia, Iesu Keriso ma lo u wha o la tanga, na ia tape na ina, mo wau e tangata anga sala. Ina ua o talia oia e whai maali i mawhao. Nanga o maali pesele se lau sfurubalu i lunga o le awhiawhia o pito lunga. O na ngā solo mai loa lea. E tusa male afoi, male seo manga le lunga o le awhiawhia o pito lunga. Amen. O lunga atu le i a whaafsanga i a le awhiawhia o pito lunga. I le teimile nei. Le si lai tu, o la iai ia le, whai tuto a foi le siona. E oso mai lai lalo. E tau mai le i le fale le whai nei mamata anga au vai mongo siona. E tau o le fale o Kaiafa. O le fale le na avatu Iesu matau lia le i tau nuu. Le io o le teime ta ina mai o i Getsemane. Ai wha maila e iaila le eli weile ta whatafa o le whale. Amen. Pe amale. Ima mita, pe sfulu mita, pe lus fulu mita mai le whale, i le taimile nei i le eli wei. E saula le awana le a sau i le sau i nga i le ba o le maunga o i o le paitito o i o le a Jerusalem. Ma le awa e maunga o kale o Sion o i o kale o i o maunga o Olive. O i ngā langa o sok waila le whamaila le whaamtala. O lea la whamai ina ua umona lātou pe senga. E peila na tātou tala mai. Uma lātou pe senga. O na lātou o mai lea. O le nganga lea o mai ma le au so o mai Yesu. O le nganga o le fia. O le nganga o le oli. O le ua osi le whea ngai ngā fau. O le ua whaatatia mai le wha o le tanga. Le la pati lima ma pepese mo mai. E ui mai la le ali weilea.
po le awala le anga I o I ke semane po le maungo olive. Al tangata le whanonoi. Hallelujah. Al tangata le e whanonoa lona loto malona mawhau. Ai va yatu ya te ia o lo matua. Tolo mua ya te ia le fia ma le ori o Yesu Keriso. Ai sea. Langa o lea nga I maliu. Te o mai rose whamtalanga. A ta oto e maliu. A tu fo I maliu. Ole ngang o yole. Ole langona nga le popoli. Fefe. Mata. De tangata. Na tele isa. Na tele Italia Yesu Keriso. Wha noa. A le pepese ai pe telu. Ole taimi fo ile. Wa mei ese ya yuta. Yuta le se kara. Olo wanga I o ile malu. Ile mela ia ile au fai tau nanga sili ma lau tusi upu. Aleluia. La tau te a nga ia tu o ile mele o ia ile solo lea. Aleluia. Ai whaftai. Nele fa mele fai salam. Wono mea ia te aula ui inga. Wono mea ia te aula whaftai. Wono mea ia te aula ui inga ia Yesu Keriso. Ma lo ufa o la tanga. Waia saunia mata penaina moa. Ea mai o sa moa le leitai. Pamata o Italia Yesu Keriso e fai mali e ma fa ola. Ole lua o singa fe ngainga le maia. E ma fai e ia ona te tala le fai tito o le amiotonu. E ma fai e ia ona fa tanga o e ma ta te uru fale le fai tito o le amiotonu. Le anga o ia e ana le amiotonu. E ta u amiotonu. Winai o e ma. Pe a tātou talia o ia e whai mahli e mwhao. Pa te tele nganga pa ia I lau upu le leitai au. E ta tawa ia te I mātou, maono mea ia te I mātou, na mātou le mātou whaafitai, ma le whaamanu, o le osana, ma le amene ia te oe Yesu Keriso, ona o le wha o le tanga mai ea, na e saunia ma tāpenaina mo I mātou. Pamanuia le whaafonga anga si o mātou atunu, tolu manga uma mfofonga whai o le nei asu, tātou aua ma oe manuia ma saunga le mua I mātou. Pamangalolo wantali, ai a maua lunga sovi inga ona o Yesu. Amen, ma amen. Ia sa mor tātou malu tai au lea wha lea nganga I le nei tai au, lea fwoi se ngangana wale tau tamali I lau whaafonga anga. Ia ole maua ma le talitonunga le au au nanga. Ia awane I whano oe, awane I whano I tātou. Ai a tātou maua le ola e whaama vau. E ala I le taliaina o Yesu Keriso e whai maali e ma wha ola. O si ai le tātou whengainga maia. E tāpena pena ai oe. Tātou te whailoa I ai maia I le whengainga e whaama vau. Ia mai a te au nei mai le lau mua. Ia olo o ngā solo mai foi, olo o fua mai. Fou mai foi nisi o porkalame. Ia nisi o au nā lea tua. Ia mai a te au nei mai le lau mua o te whape atu. Tō whāsoi fua manuia fua whai o le aso. Hallelujah.